beli di pesawat tadi mau ganti tensioner karena mesinnya bunyi karena waktunya mepet, jadi nggak jadi mundur nanti hari Senin insya Allah. Ini mau nyoba experience parkir di depan lobby mall Paragon sama Mas Surya. Nah, untuk ini ya.
santai. Oh, ini ya? Ini? Ya. Salah. Yang pisang. Ngerembak kamu tuh ya? Ngerembak tuh ya? Ya rumahnya di bawah enggak apa, lewat juga enggak apa. Oh, saya. Dulu masuk kan enggak tahu. Dulu masuk kan enggak tahu. Hah? Aku masuk. Terus yang lewat ternyata boleh parkir depan. Aku tak ngomong deh. Kamu parkir depan. Alhamdulillah. Oke. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita udah selesai dari Starbucks. Alhamdulillah ya, parkir di depan lagi. Kita pulang dulu. Experience kita berhasil. Nih.
pin sambar ya. Mereka sambar ya. Mau terus sini kan. Sana ya. Ya udah tiga ini. Gimana tuh?